Kamu perlu dengar ini kalau kamu sering berdeham. Ya, lendir itu ada gunanya. Ini dia yang sebenarnya terjadi. Dahak atau lendir adalah senjata rahasia tubuhmu. Dia menjebak debu, kuman, dan penyerbu kecil di saluran napasmu. Kalau kamu kena flu atau alergi, tubuhmu bikin dahak ekstra buat melindungimu. Makanya kamu ngerasa tenggorokanmu tebal dan lengket. Tubuhmu berusaha mengeluarkannya. Makanya kamu batuk, merokok, polusi, atau makanan pedas juga bisa bikin tubuhmu memproduksi lebih banyak lendir. Kebanyakan sih, itu cuma tubuhmu lagi kerja. Jadi, lain kali kamu batuk berdahak, ingat, itu cara tubuhmu melawan.